Imi sei hetan ksolok ba imi-nia klamar, tan ha'u-nia todan maman, ha'u-nia nahak maan. Lia Maksoin. La iha ema ida iha mundu ida-ne'e mak moris sein problema. La iha ema ida maka pasa hosi vida ida-ne'e sein difikuldades. Ema hotu-hotu iha problema, ema hotu-hotu hasoru difikuldades. Maibé depende wainhira ita hasoru problemas, ita hasoru difikuldades moris nian, hasoru obstákulu sira, ba sé mak ita atu hamahan an. Dala wa'in ita buka atu hakmaan ita-nia terus ba iha fatin sira ne'ebé maka la'ós atu fó resposta ba ita-nia problema. Dala wa'in aumenta ita-nia terus. Tanba dala wa'in ita mós la sente, la konsiente katak Maromak ho ita. Tanba ne'e maka lori ita ba stress, lori ita ba depresaun. Tanba ita lori ita-nia naha mesak-mesak. Ita la buka Maromak atu tau ita-nia naha todan mós iha nia. Maromak hadomi ita. Maromak hakarak la'o nafatin ho ita, Emanuel. Tanba ne'e mak nia mai moris no la'o hamutuk ho ita. Nia mai sein nia kabaas atu hakmaan ita-nia terus. Maibé dala wa'in ita dezinterese. Dala wa'in ita la buka nia. Dala wa'in ita la mai iha nia. Jesus dehan ba Santa Faustina, nia hein hela ita iha sakráriu. Nia la tau protokolu, nia la tau seguransa. Nia iha ne'ebá ho grasa oioin ne'ebé nia prontu atu fó ita. Maibé ita nunka bá iha nia. Ita halai sees. No ita buka satisfasaun, no ita buka solusaun iha fatin seluk-seluk. I no fim, ita lori rasik ita-nia terus, no todan ne'e hatodan liután ita. Ohin nia dehan, mai hotu ha'u, imi sira ne'ebé kole, no lori imi-nia naha todan. Ha'u sei hakmaan imi-nia terus. Ida-ne'e gratuitamente, maibé ita la buka. Ema barak bá iha ne'ebá, bá iha ne'ebá. Ha'u haree komesa iha Facebook, ema sé mak moras mai iha ne'e. Ami atu, ha'u bele kura ida-ne'e sira hotu. Karik Maromak fó dons atu kura, maibé haree lai. Ema sira-ne'e hamutuk ho Maromak ka lae? Dala wa'in ema barak tau estátua iha oin, reza iha oin, maibé iha kotuk aplika buat seluk. Tanba ne'e maka atu bá Maromak, Jesus iha, nia mak sai nu'udar pengantara. Husi nia ita bá Maromak, husi nia ita hasoru Maromak, ou husi Maria ita toba Jesus Kristu. Keta halo ita bá iha ema ne'ebé la loos, i no fim lori ita dook no sees husi Na'i Maromak. Konvite ida-ne'e mai ita hotu, wainhira ita bá, nia sei hakmaan ita-nia todan, no nia sei alivia, no sei fó kmaan, nia sei fó ksolok ba ita iha moris ida-ne'e. Husu Na'i nia tulun, ninia grasa, atu loron ba loron hametin an nafatin iha fé.